Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam tasliman kathiran kathira. Amma ba'du faqad qala ta'ala a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ma'asyiral jum'ah rahimakumullah. Usikum wa iyaya nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Hadirin jamaah Jumat rahimakumullah. Allah subhanahu wa ta'ala khaliqul asya wal akhwal. Allah yang menciptakan kita, Allah yang memiliki kita, Allah yang mendatangkan rizki kepada kita, dan Allah subhanahu wa ta'ala yang berkuasa atas segala sesuatu. Rabbuka yahluku ma yasha wa yakhtar. Allah subhanahu wa ta'ala berkuasa untuk menciptakan segala sesuatu dan memilih di antara ciptaan-ciptaannya. Allah subhanahu wa ta'ala menciptakan manusia di dunia ini, dan Allah memilih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai khairul bashar, sebaik-baik manusia. Allah subhanahu wa ta'ala menciptakan para nabi dan para rasul. Juga Allah subhanahu wa ta'ala memilih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai sayyidul anbiya wal mursalin, pemimpin para nabi dan para rasul. Allah subhanahu wa ta'ala menciptakan umat-umat di dunia ini, dan Allah subhanahu wa ta'ala memilih umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai khairu ummah, sebaik-baik umat. Itulah tanda bagaimana Allah subhanahu wa ta'ala cinta kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Diharamkan surga, diinjak oleh manusia sebelum baginda sallallahu alaihi wasallam masuk ke dalam surga. Kenapa Allah begitu cinta kepada nabinya Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Karena beliau sangat mencintai umatnya. Cintanya Nabi kepada ini umat melebihi cinta seorang ibu kepada anak kandungnya. Nabi memikirkan keselamatan kita bukan hanya setakat di dunia saja, tapi Nabi memikirkan keselamatan kita sampai di alam-alam berikutnya, kekal abadi selama-lamanya. Allah subhanahu wa ta'ala mencintai seorang hamba yang di dalam hatinya ada rasa cinta kepada hamba Allah yang lain. Innallaha yuhibbu kulla qalbin hazin. Allah sangat mencintai hati seorang hamba yang apabila hamba tersebut memiliki rasa cinta kepada hamba-hamba Allah. Wajabat mahabbati lil mutahabbina fiyya. Aku wajibkan cintaku, kata Allah, bagi seseorang yang mencintai hamba-hambaku karena aku. Bukti bagaimana cinta Nabi kepada kita. Suatu hari istri beliau Aisyah radhiyallahu anha melihat Nabi dalam keadaan gembira. Ra'aitu yauman sururan fi wajhin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aku melihat di wajah Nabi pada saat itu sangat gembira dan ceria. Faqultu ya Rasulullah ud'uli. Maka aku katakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, doakan saya. Maka Nabi pun mendoakan istrinya, Allahumma firli Aisyah ma taqaddamat wa ma ta'akharat wa ma a'lanat wa ma asrarat wa anta a'lamu minni. Ya Allah, ampunilah dosa istriku Aisyah, dosa yang telah lalu dan dosa yang akan datang, dosa yang terang-terangan dan dosa yang sembunyi-sembunyi. Dan Engkau Maha tahu ya Allah, dosa apapun yang pernah dilakukan oleh istriku Aisyah, ampunkan semua dosanya ya Allah. Maka pada saat itu Aisyah radhiyallahu anha mengatakan, fa farihtu farhan hatta saqata ra'si ala hijrin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka aku sangat gembira, senang dan bahagia
sampai kepalaku ini jatuh di pangkuan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Melihat Aisyah begitu senang sebab doa yang dipanjatkan oleh Nabi, maka Nabi bertanya, afarahti ya Aisyah, apakah kamu gembira pada saat ini wahai Aisyah? Maka Aisyah mengatakan, bala bi abi wa ummi ya Rasulullah, demi Allah aku bersumpah saat ini aku sangat beruntung dan sangat gembira ya Rasulullah. Maka mendengar jawaban Aisyah yang sangat gembira, Nabi ingin memberitahu kepada dia dan ingin memberitahu kepada kita semua bagaimana sebenarnya cinta Nabi kepada ini umat. Maka Nabi mengatakan, i'lami ya Aisyah, ketahuilah wahai istriku Aisyah, wallahu alladhi qad ba'atha Muhammad nabiyyan bil haq. Aku bersumpah wahai Aisyah dengan nama Allah yang telah mengutus aku sebagai seorang nabi yang hak, innahu la du'aun li ummati inda kulli salat. Sesungguhnya setiap selesai aku mengerjakan salat, aku tidak pernah lupa mendoakan umatku wahai Aisyah. Maka pada saat itu Aisyah faham bagaimana cinta Nabi kepada ini umat. Nabi berjuang untuk menyelamatkan umat ini siang dan malam. Fursanun fin nahar wa ruhbanun fil lail. Siang hari di atas kuda menjumpai umat, tenggelam di tengah-tengah masyarakat, mengajak mereka untuk taat kepada Allah. Di malam harinya Nabi bercucuran air mata, berlinangan air mata, bermunajat dan minta kepada Allah supaya Allah menyegerakan hidayah untuk umatnya. Inilah maksud daripada firman Allah, ya ayyuhal mudassir di siang hari, ya ayyuhal muzammil di malam hari. Itu semua bukti bagaimana cinta Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam kepada umatnya. Karena Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mutawaliyal ahzan daimal fikr. Sesungguhnya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam selalu dalam keadaan gelisah, selalu dalam keadaan sedih. Hatta la yanamu kathir wa la yakul kathir, sehingga Nabi tidak nyenyak ketika tidur dan tidak kenyang ketika makan. Apa sebabnya? Karena Nabi selalu memikirkan keadaan umatnya. Sampai di akhir hayat beliau, menjelang kewafatan baginda Shallallahu Alaihi Wasallam, terucap di lisan yang mulia, ummati, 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 umatku, umatku, umatku. Begitu juga ketika dibangkitkan baginda Shallallahu Alaihi Wasallam dari kuburnya, ketika Jibril alaihi salatu wassalam memberitahu kepada Nabi bahwa saat itu telah datang hari kiamat, Nabi bertanya, ayu yaumin hadha ya Jibril, hari apa ini wahai Jibril? Hadha yaumu ma wa'adaka rabbuk, inilah hari yang telah dijanjikan Allah kepada manusia, yaitu datangnya hari kiamat. Mendengar jawaban itu, spontan Nabi bertanya, fa kaifa ummati? Fa aina ummati? Bagaimana keadaan umatku wahai Jibril? Di mana keadaan umatku wahai Jibril? Nabi tetap memikirkan keadaan umatnya, bukan hanya di dunia, tapi sampai di akhirat nanti. Ketika umat ini ditimbang amalnya, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam berharap supaya timbangan amalnya dalam keadaan berat kebaikannya. Ketika umat ini dihisab, supaya Allah meringankan hisab umatnya. Ketika umat ini melintasi jembatan sirat, Nabi berdoa supaya umat ini selamat daripada titian sirat. Itulah cinta dan kasih sayang Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, sehingga anak beliau Fatimah radhiyallahu anha menangis lihat keadaan ayahnya. Laqad syahab launuka wahlau laqad thiyabuka, wahai ayahku, telah kusut rambutmu, telah kusam wajahmu. Karena Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam setiap saat, siang dan malam mendatangi umat, mengajak manusia untuk taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Macam-macam benturan dialami oleh Nabi, macam-macam hinaan diterima oleh Nabi, sampai beliau mengatakan, wallahi laqad udhitu fillah ma lam yudha'ahad. Demi Allah, aku Muhammad telah mengalami penderitaan yang luar biasa, yang mana tidak akan ada seorang nabi yang mengalami penderitaan lebih daripada penderitaan yang pernah aku alami. Sampai beliau menghabiskan seluruh hartanya demi cinta beliau kepada kita semua.
hidup dalam keadaan lapar. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu masuk ke rumah Nabi SAW. Disaksikan Nabi sholat dalam keadaan duduk. Maka Umar pun heran dengan peristiwa tersebut. Umar bertanya, "Araka tusalli jalisan fama asabaka ya Rasulullah?" Aku melihat engkau sholat dalam keadaan duduk. Apa yang sedang menimpamu saat ini ya Rasulullah? Maka Nabi menjawab, "Asabani al-ju' ya Umar." Saat ini aku sedang lapar yang sangat ya Umar. Aku tidak punya sesuatu untuk mengganjal perutku ya Umar. Maka Umar bin Khattab pun menangis melihat keadaan Nabi yang tidak punya sesuatu untuk mengganjal perutnya. Melihat tangisan Umar, Nabi SAW katakan, "Ya Umar, la tabki." Wahai Umar, jangan kau menangis wahai Umar. Fa inna syiddatal hisab yaumal qiyamah lan tusibul ja'i idza tasabahu fid darid dunya. Wahai Umar, jangan kau menangis. Sesungguhnya kerasnya hisab di akhirat nanti tidak akan menimpa orang yang mau berlapar di dunia karena Allah Subhanahu wa taala. Itulah cinta Nabi kepada kita. Itulah kasih sayang Nabi kepada kita. Sehingga Nabi korbankan segala-galanya demi keselamatan kita dunia dan akhirat. Orang-orang Quraisy datang kepada Nabi SAW. Mereka meminta supaya Nabi berhenti di dalam dakwah. In kana turidu bikal ba'a falnuzawwijuka 'ashra. Wahai Muhammad, kalau kamu suka wanita, aku siapkan 10 wanita tercantik di kalangan Quraisy. In turidu malan naj'aluka aghna Quraisy rajulan. Kalau kamu suka harta ya Muhammad, aku jadikan kau orang yang paling kaya. In turidu mulkan fanumallikuka. Kalau kamu mau pangkat dan jabatan, aku berikan jabatan tertinggi untukmu. Syaratnya satu, duduk manis di rumahmu, tinggalkan dakwahmu. Jangan kau mengajak-ngajak orang untuk menyembah Tuhanmu yang baru itu. Maka apa jawaban Nabi? Kalau Nabi hanya memikirkan dirinya dan tidak cinta kepada kita, maka Nabi pasti terima tawaran-tawaran besar tersebut. Tapi Nabi tidak memikirkan itu semua. Nabi mencintai kita melebihi cintanya seorang ibu kepada anaknya. Maka Nabi katakan, "Ya ma'syaral Quraisy, law wudi'atis syamsa fi yamini wal qamar 'ala yasari, wallahi ma taraktu hadzal amr hatta yudhhiru Allah aw ahlika fi talabi." Wahai ma'syaral Quraisy, jangankan itu yang kau tawarkan untukku. Andaikan kau hebat mampu mendatangkan matahari kau letakkan di tangan kananku, dan kau hebat mampu mendatangkan bulan di tangan kiriku, demi Allah, sedetik pun aku tidak akan berhenti di dalam dakwah sampai Allah memenangkan aku atau aku tenggelam di dalam dakwah. Itulah keputusan Nabi SAW. Karena apa? Karena beliau sangat cinta kepada kita. Kenapa Nabi begitu semangat di dalam dakwah? Karena Nabi tahu apa-apa yang kita tidak tahu. Nabi melihat apa-apa yang belum pernah kita lihat. Nabi mengerti kejadian-kejadian yang akan terjadi kepada kita di akhirat nanti. Sehingga beliau bersabda, "Lau ta'lamuna ma'alam, la bakaitum katsiran wal tadhaku qalilan." Wahai umatku, andaikan kamu tahu apa yang aku tahu, pasti kau akan banyak menangis dan sedikit tertawa. Nabi tahu apa-apa yang kita tidak tahu. Nabi melihat apa-apa yang kita belum lihat. Inni ra'aitul jannah walam ara al khair mithlal jannah. Aku telah dilihatkan surga dan tidak akan ada keindahan yang melebihi indahnya surga. Wa inni ra'aitun nar, dan aku telah melihat bagaimana penderitaan manusia di dalam neraka, dan tidak akan ada penderitaan yang melebihi penderitaan manusia ketika dia menjadi penghuni neraka. Nabi tidak ingin kita sengsara. Nabi tidak ingin kita menyesal, karena penyesalan di akhirat adalah sesuatu yang sama sekali tidak berguna. Oleh karena itu, Baginda Sallallahu Alaihi Wasallam telah buktikan cintanya kepada umat dengan membawa manusia ini supaya sukses dunia dan akhirat. Manusia supaya ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka hari ini, apabila kita mencintai Baginda Sallallahu Alaihi Wasallam, maka marilah sama-sama kita bawa cintanya Nabi kepada umat. Kita lanjutkan, kita teruskan, kita cintai umat sebagaimana Baginda Sallallahu Alaihi Wasallam mencintai umatnya. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbalallahu minna wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim.
أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فقد قال تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى أهل بيته وأزواجه وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من حز الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إن قلوبنا ونواسينا وجوارحنا بيدك لم تملكنا منها شيئا، فإن فعلت ذلك بنا فكن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. أقم الصلاة.